Fyrsta hönnin í HR virðist enn vera ná mér. Takk kæri Guð fyrir prófloka jamið. Viss ekkert hvert ég ætlaði, hér er ég í sálfræði. Takk, elsku smitten fyrir langbesta appi. Já, afsakið, ég var að matcha þig. Ég sit á næsta borði, horfðu aðeins upp á mig. Stíg upp á svið, bara í sálfræði. Já, lífið leikur við mig, ekkert getur stoppað mig. Getur stoppað mig. Stoppa mig.